Hello, bonjour, tout fois du tout monde, yo, comment nous y m'espérer que nous en forme. Je dis à pour l'autre vidéo pour nous pas partir de la miniature, là, nous avons déjà de qui ça me parler. Je dis à m'ta fait une gros erreur si m'pas ta parler de journée mondiale des infirmières, ok? Et comme d'habitude, m'pas jamais tant qu'on poster 2 vidéos par jour, mais je dis à obligé faire parce que m'déblier si je dis à c'est 12 mai. Ok, je dis on va parler de infirmières yo et tout d'abord m'a souhaité chaque infirmière dans le monde là et bonne fête parce que jeudi c'est journée mondiale infirmière yo. Jeudi on parle parler ensemble avec nous et on parle pour quelques conseils si ton coup par exemple ou t'es à Haïti ou bien ou t'es Saint-Domingue ou t'as étudié infirmière ou bien ou fin gradué après en pile difficulté ou passer Haïti ou passer Saint-Domingue et puis après dans pays côté où y a ou pas qu'à exercer profession m'a dit pas décourager ça va faire avec quel content connaître circonstances ou pas prêter comme ça pour tout le temps et puis faut qu'on capable gagner détermination pour comment ou capable continuer, ok? Pas décourager puis j'ai fait de l'eau parce que la vie en pile fois c'est comme ça. Si pays nous te offre nous pas fin boucler toute étude ça yo après pour nous passer misère dans pays étranger, pas décourager et puis mettre maille sur vous, mettre gamme sur vous pour ça ou ka faire à l'avenir. Hier jeudi nous parler de en pile monde par exemple pas bay infirmière yo importance je pense que c'est docteur qui tout bagay là eh bien m'a dit nous ça infirmière yo les nous éterné nous pas tap jeune soin les familles nous éterné yo pas tap jeune soin non plus infirmière yo c'est potomitan tout l'hôpital c'est yo même qui pour bay patient médicament des fois si famille patient li pas là patient toilette sous lit c'est lui même qui nettoyer yo et patient c'est lui-même qui pour surveiller que patient lui-même lui prend tout médicament docteur prescrit yo, OK? Infirmière là li joue yon gros rôle. Sans infirmière l'hôpital yo même yo tap manqué yon bagay. Sans infirmière l'hôpital yo tap tan kou yon machine sans frein, sans infirmière l'hôpital yo tap tan kou yon adan sans Ève. Et je dis on peut faire une petite histoire ensemble avec nous. Journée internationale infirmière li célébrée à travers le monde là 12 mai anniversaire naissance Florence Nightingale, OK? Ça c'est une opportunité pour capable réaffirmer engagement li pour capable améliorer conditions de travail professionnel infirmier. Vraiment vraie profession pénible et spécialement dans l'hôpital bagay insupportable n'en prend que en pile infirmière qui était profession après quelques années. Qui donc crée un manque réel pour patients qui plus vin fait pi mal conditions de travail. Kounya nous parler de Florence Nightingale qui est-ce que lui même lié Florence Nightingale li pose base li pour profession infirmière contemporaine contribution li yo en pile c'est premier monde qui définit que chaque patient a besoin individuellement que rôle infirmière li même li gagne pour objectif pour satisfaire besoin ça yo et puis il te prend en compte dimension santé maladie dans infirmière. L'ité fait que infirmière lui-même li vin yon occupation qui respectée pas établie continuelle avec distingué infirmière sorti dans médicament. L'ité croit que bon pratique profession infirmière lui-même li pas grandi pour compte li c'est résultat études, enseignement, formation pratique qui vin dans yon fondation solide qui ka transformer dans tout environnement bay tout patient yo. Kounye ya, jodi ya, si ou gen madame ou gen mari ou gen n'importe moun ou bien yon zami qui infirmière, voyez ti vidéo ça pour lui pour capable faire yon rappel et juste pour capable souhaiter bonne fête et en pile courage, en pile détermination, bonne fête pour ça li a fait parce que yon infirmière li capable sauver des milliers de vies. M'espère que vidéo ça li même li a aidé nous pas oublier partager j'aime dire nous partager ba yon ami ba yon proche même si ou connaît mon nan infirmière ou bien li pas infirmière ou capable partager juste pour capable gagner une idée de qui ça qui infirmière là. Merci pour écouter nous pas oublier si vous abonner avec channel là abonner avec channel là pas progrès pas oublier like quitter commentaire partager et puis nous après encore une autre vidéo bye.